Terā, hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na ʻoutou e faʻaroʻo tāmau noa mai nei i tā tātou rātio Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, nā roto hoʻi i te parau nō te haʻapurororaʻa, e tae noa atu ia ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei i te faʻanahoraʻa nā tātou nā niʻa iho i te tahua natirara, ʻoia hoʻi te Facebook, e tae noa atu i te YouTube. ʻIa ora na maitaʻi tātou, e ʻia maitaʻi roa tātou i te aroha o tō tātou Atua, ʻoia e haʻafārerei nei ia tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, nā roto i te faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Haʻamāuruuru atoʻa tātou i tō tātou mau taeaʻe haʻapaʻo pitopito, e rātou i haʻapaʻo mai i te reira tuhaʻa, ʻia nehenehe ʻia maitaʻi te parau nō te haʻapurororaʻa i te parau a te Atua, nā roto i te mau faʻanahoraʻa. Nō reira, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i te Reo o te Tiʻaturiraʻa, tē tere ra paha ʻoutou nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, te mau vāhi atoʻa e tae atu nei i te haʻapurororaʻa a te pū rātio LVDL, ʻoia hoʻi te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i te taʻatoʻaraʻa o te mahana. Te taime haere roa tātou e fārerei i tō tātou mau ʻorometua, tō ʻorometua Paul, tae noa atu i te ʻorometua Patrice, tō ʻorometua Clive, tae noa atu i te ʻorometua Raimana. Nō reira, tō ʻorometua Paul, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻia maitaʻi mai te Atua ia ʻoe. E, ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Nevada, tae noa atu i te mau tāvini o te Atua. ʻIa ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi, e rātou atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou e tiʻaturi nei ē nā te mana o te Vārua Maitaʻi e ʻorometua ia tātou, i roto i terā hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou, i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Paul, tō ʻorometua Patrice, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na, Nevada, māuruuru faʻaroa atoʻa e reo te poʻipoʻi atoʻa, ā? Teie nei, haʻamāuruuru i te Atua nō te maitaʻi tāna hōroʻa mai nō tātou i teie taime, nō te tuatāpapa faʻahou tāna haʻapiʻiraʻa Tāpati, e haʻapiʻiraʻa nehenehe roa nō tātou tātaʻitahi. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Patrice. ʻIa ora na, Pasteur Clive, merci d'être là ce matin pour que nous puissions étudier la parole ensemble, la parole de Dieu. Merci. ʻIa ora na. ʻIa ora na Nevada, ʻia ora na également à tous les collègues qui sont là en ligne pour cette rencontre de ce matin. Merci pour l'accueil. Je voudrais aussi saluer nos fidèles auditeurs, nos auditrices qui nous suivent en cette heure même. Merci. Pasteur Raimana, merci d'être là aussi ce matin. ʻIa ora na. Eh bien le bonjour, mon frère. Bienvenue également à toi, hein. Et salutations aux collègues pasteurs. Et on veut également étendre nos salutations à tous nos amis, auditeurs, auditrices. Et que ce moment, eh bien, soit enrichissant pour chacun d'entre nous. Moment de partage. Merci, merci, Pasteur Raimana. Nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa nō te poʻipoʻi nei, tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. E noa i tō tātou ʻorometua Paul, mai te peu e nehenehe e ʻāmui ia tātou i roto i te parau nō te pure. Māuruuru maitaʻi. Nā reira, pārahi tātou i roto i te pure. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, te Fatu nō teie parau mau, tē haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoe nō teie taime faufaʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe ā mātou e te Atua ʻia tomo i roto i tā ʻoe parau mau. ʻUa ʻite rā mātou e te Atua nā mua roa ʻua tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, tō mātou māramaramaraʻa i tā ʻoe parau, e tē hinaʻaro nei mātou e fāʻi i tā mātou hara i mua ia ʻoe, ʻia tāmāhia tā mātou mau hara, ʻia pāpetitohia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia haʻamoʻahia mātou i tā ʻoe parau mau, e nā ʻoe e te Atua e ʻorometua ia mātou i roto i te ʻiteraʻa, i roto i te māramaramaraʻa, e te fāriʻi-atoʻa-raʻa ia i teie parau nā ʻoe e tō mātou Fatu. Nō reira, haʻamaitaʻi maitaʻi ʻoe ia rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou, e tae noa atu i tō ʻoe mau tāvini e te Atua, nā ʻoe atoʻa e arataʻi ia mātou i teie hora, e tae noa atu i te taime e faʻaoti ai te Atua i teie faʻanahoraʻa nā tātou. Fāriʻi mai tā mātou aniraʻa, nō te mea tē pūpū nei mātou i te reira, i roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul nō tō tātou pure. Tē hinaʻaro nei te manaʻo e faʻahaʻamanaʻo atu ia tātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā tātou haʻapurororaʻa nō teie poʻipoʻi nei, i roto i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻOutou atoʻa hinaʻaro nei e tāniuniu mai, hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo i au i te tumu parau tā tātou e tuatāpapa i teie poʻipoʻi nei. Nehenehe ʻoutou e tāniuniu roa mai i ʻō nei i te pū rātio nei, LVDL, te reo o te tiʻaturiraʻa, i teie reo, teie nūmera nei, 49 45 59 60. 49 45 59 60. ʻAore rā, ʻoutou atoʻa e ʻāpeʻe mai nei i te faʻanahoraʻa nā niʻa iho i te tahua natirara a te Centre Média Adventiste, nehenehe atoʻa ʻoutou e hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo mā te pāpaʻi mai i niʻa iho i te ʻapi Facebook, ʻaore rā YouTube. Terā, māuruuru maitaʻi i tō tātou ʻāmui faʻahouraʻa mai i teie poʻipoʻi nei. Mai te peu e nehenehe e faʻahaʻamanaʻo faʻahouhia mai te tahi tuhaʻa tā tātou i tuatāpapa inanahi nei, inanahi nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻUa tuatāpapa mai tātou i te parau nō tō te Atua haereraʻa mai e haʻamāhanahana i tōna pupu taʻata. Terā ia i roto i Itaia 40, i te ʻīrava 1 e ʻīrava 2. E i teie mahana, tuatāpapa ia tātou i te parau nō te pārahiraʻa, te raveraʻa, e te ʻohiparaʻa. I roto ia te pene parau Itaia 40, i te ʻīrava 3 e tae mai i te ʻīrava 8. Nō reira, tō mau taeaʻe ʻorometua, tā tātou uiraʻa mātāmua roa, e ui vau i tō tātou ʻorometua Patrice, Patrice, nā roto i tō tātou reo, te reo Tahiti. Tē nā ʻō ra te uiraʻa mātāmua, nāhea te nūnaʻa o te Atua e māhanahana? Itaia 40 i te ʻīrava 1 haere mai i te ʻīrava 8, tā tātou ia tuatāpaparaʻa. Te uiraʻa ra i ʻō nei, nāhea te nūnaʻa o te Atua e māhanahana? Terā te uiraʻa, Pastor Patrice. Māuruuru ia, tā Nevada, tō terā uiraʻa tā ʻoe. Tē hinaʻaro hoʻi mai terā ʻīrava tā tātou i tāmau ra, terā Itaia pene 40 ʻīrava 1. Haʻamāhanahana mai i tō nūnaʻa, te parau ra te Atua, ʻia parau nei tātou haʻamāhanahana, te auraʻa parau ra, tē vai ra ia hōʻē faʻanahoraʻa pāpū tā te Atua hinaʻaro ra nō roto tōna nūnaʻa. Tē parauhia ra atu tā tātou ʻīrava nei, tō faʻatītīraʻahia ʻoutou, ʻua oti te reira, e tē parau-atoʻa-hia tā ʻoutou mau hara ʻua faʻaʻorehia, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei i roto i te faʻanahoraʻa noa atu paʻi te huru o te tamariʻi ʻĪteraʻera terā anotau, tē vai ra hoʻi terā faʻaroʻo ʻore, mai te Atua ra tō paʻi iho noa te Atua tōna nūnaʻa. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻia parau na hōʻē taʻata e haʻamāhanahana vau iā ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa, te auraʻa parau ra, tē vai ra hōʻē parau faufaʻa i muri mai i roto terā parau. E nō te reira, ʻo te Atua hoʻi terā parau ra tōna nūnaʻa. Teie nei, ʻia parau na ʻōna tōna nūnaʻa, tē vai ra hōʻē ʻohipa i muri mai, terā ia parau ē, terā tītī, vai tītī noa ra ʻoe terā anotau, ʻua oti paʻi te reira faʻanahoraʻa. Tē vai ra terā haʻamāhanahana tā te Atua hōroʻa mai i roto i te nūnaʻa o te tamariʻi ʻĪteraʻera. Māuruuru, māuruuru tō ʻorometua Patrice nō teie mau manaʻo mātāmua roa. Pasteur Clive, pour notre question, première question de ce matin par rapport à Ésaïe 40, versets 3 à 8. Comment le peuple de Dieu reçoit-il la consolation ? Alors, le pasteur Patrice, il a bien mis en avant cette idée de consolation, dans le sens où il y a eu quelque chose qui s'est passé. Et on l'a tous compris parce qu'on l'a étudié tout au long de ce trimestre, sur les circonstances dans lesquelles le peuple de Juda en particulier se trouvait, et d'où l'intervention de Dieu au travers du prophète Ésaïe. On a souligné hier le fait que les 39 premiers versets, premiers chapitres, pardon, du livre d'Ésaïe faisaient allusion aux différents jugements qui allaient tomber sur ce peuple, aux différents jugements qui allaient tomber sur les peuples ennemis, ceux qui étaient là pour les ennemis de Juda. Et on avait souligné également hier le fait que lorsqu'on arrivait sur le chapitre 40, c'était un chapitre charnière, c'est-à-dire que le chapitre 40, c'est celui-là qui nous introduisait à la deuxième partie du livre d'Ésaïe. Et dans cette deuxième partie, c'est plus, on va dire, un rayon de soleil qui va apparaître, c'est l'espoir, c'est l'espérance. Et Nevada, dans ta question, tu posais la question de la consolation. Donc, à partir du chapitre 40, on entre dans une nouvelle ambiance du texte d'Ésaïe où, eh bien, Dieu veut vraiment consoler le peuple. Alors, consoler le peuple déjà par rapport à ce vécu, à ces années qu'ils vont devoir passer. Parce que lorsque Ésaïe parle, à l'époque d'Ézéchias, Juda n'est pas encore parti en déportation. Donc, ce ne sont que des annonces, ce ne sont que des prédictions. Donc, Dieu prédit la déportation, mais en même temps, Dieu ne laisse pas son peuple dans l'ignorance. Il n'arrête pas la prédiction à ce moment-là. Dieu va annoncer également que au-delà de la souffrance, au-delà de la déportation, eh bien, il y aura quelque chose de meilleur. Et ce quelque chose de meilleur, eh bien, c'est la consolation que Dieu apporte, dans le sens où, lorsque Dieu dit, dans les versets qui vont suivre, à partir du verset 3 jusqu'au verset 4, donc, comment dire, la manière dont les choses sont décrites sont beaucoup plus encourageantes. Et si on veut aller plus loin, c'est vraiment là où Dieu, il annonce que après la déportation, eh bien, il y aura un retour à Jérusalem. Et il faut bien, rappelons-nous également que Jérusalem, c'était quand même le centre où Dieu habitait au milieu de son peuple. C'était à Jérusalem qu'il y avait le temple. Donc, lorsque le peuple de Juda a été déporté à Babylone, le temple a été détruit, la ville a été détruite. Et en fait, dans l'idée du peuple de Juda, eh bien, ils étaient perdus parce que quand il n'y a plus de temple, il n'y a plus de Dieu. Dieu n'est plus là, Dieu est parti, Dieu a abandonné, la présence de Dieu n'est plus là. Et pour les ennemis, à l'époque qui était Babylone, c'était une grande victoire. Le Dieu de Babylone a gagné sur le Dieu de Juda, le Dieu d'Israël. Donc, la consolation, eh bien, c'est ce retour qui va se traduire ensuite dans l'histoire. C'est ce retour à Jérusalem, mais c'est aussi cette reconstruction du temple de Jérusalem, cette reconstruction de la ville de Jérusalem. Et quand on va dire reconstruction du temple, eh bien, certainement, on va repréparer le lieu où Dieu habitait, et finalement, eh bien, ça va aller sur cette pensée que, eh bien, Dieu fait son retour. Et nous savons que dans le temple, et même dans le tabernacle, dans le lieu très saint, dans l'arche de l'Alliance, il y avait les 10 commandements, il y avait la verge d'Aaron, il y avait un bol de manne. Et on sait également que là où il y a l'arche de l'Alliance, le lieu très saint, c'est vraiment là où Dieu se pose et Dieu se présente au peuple. Donc, la consolation ici, eh bien, c'est le retour de Dieu. C'est le retour de Dieu qui va suivre ce retour du peuple de Juda à Jérusalem. La reconstruction du temple, c'est le retour de Dieu, c'est le retour de sa parole. Eh bien voilà, c'est la base même de l'alliance entre Dieu et le peuple d'Israël à l'époque, avant la scission. Donc, c'est ça la consolation. C'est ça la consolation. C'est que Dieu ne va pas abandonner son peuple, mais Dieu va faire subir à son peuple les conséquences de leur entêtement, les conséquences de leur écart, de leur péché. Mais en même temps, Dieu ne va pas les abandonner parce que au milieu de ce peuple, si en général on va considérer que ça a été un peuple infidèle, il y a quand même des gens fidèles envers Dieu. Et Dieu ne va pas non plus rompre son alliance comme cela, cette alliance qu'il a faite à Abraham, et puis à Isaac, à Jacob, et cetera. Donc, c'est vraiment ce retour à Jérusalem, et ça va être une véritable consolation. Et c'est ça qui est extraordinaire parce que, avant même que les faits se produisent, Dieu annonce. Il annonce la partie sombre des faits, mais en même temps, il va annoncer la partie éclairante des faits. Et ça, c'est extraordinaire. Voilà. On voit que Dieu, dans ce qu'il dit, on voit qu'il est souverain. Il est souverain sur ce qu'il annonce parce que c'est lui qui conduit les choses dans le cours de l'histoire. Donc, voilà la consolation, Nevada, que je peux apporter. C'est vraiment ce retour du peuple d'Israël, eh bien, à Jérusalem. Merci, merci, Pasteur Clive. E mea au ia ʻoe, te ʻorometua Paul, ā? Atu i tō tātou reo Tahiti. I roto i te pene parau a Itaia, Itaia 40, ʻīrava 3 e tae mai i te ʻīrava 5. Mai te mea rā, e piti piʻiraʻa e vai ra i ʻō nei. I roto i teie nau ʻīrava nei. Itaia 40, te ʻīrava 3, e te ʻīrava 5, e piti piʻiraʻa e vai ra i ʻō nei. ʻOia hoʻi, teie te Atua e haere mai nei e faʻaʻite mai i tōna hanahana. E te piti, e te parau ra ia tā tātou ʻīrava ē, ʻua riro te taʻata maitaʻi here ra te huru. ʻĀreʻa te parau a te Atua ra, e vai ia i te vai maitaʻiraʻa. Teie nei, nō teie tuhaʻa mātāmua, i roto paʻi i te parau nō te faʻaineineraʻa, faʻaineineraʻa te haereraʻa mai o te Atua. Mai te mea ra, hiʻo nei tātou i teie ʻīrava, e rave rahi te mau ʻohipa e au ʻia rave nō te fāraʻa mai o tō tātou Atua. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i ʻō nei? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Nevada nō teie uiraʻa tā tātou, teie nei, te reira uiraʻa, manaʻo vau ʻua arataʻihia mai te reira uiraʻa i te ʻorometua Clive, e au ia tātou ʻia māramarama, terā parau e haʻamahanahana, e piti paʻi taime tō te ʻīrava e parau ra e consoler, e haʻamahanahana, haʻamahanahana te auraʻa. Tōna parau, e ʻite ia tātou e noa atu ē, ʻua parau te Atua e hōpoi tītīhia tōna nūnaʻa i Papuronia. E te parau atoʻa ra te Atua e ʻiriti atoʻa mai ʻōna tōna pupu taʻata mai roto mai ia Papuronia. Terā ia parau e le retour du reste, te hoʻiraʻa mai te toeʻa. E ʻite paʻi te Atua e vaiiho noa i tōna nūnaʻa i roto i te māuiui i Papuronia. Haʻapāpū atoʻa ra te Atua ē nā roto i terā parau e haʻamahanahana, haʻamahanahana tōna auraʻa, e ʻimi atoʻa te Atua i te mau rāveʻa atoʻa e tātara mai tōna nūnaʻa, mai roto mai i te reira hōpoi tītīraʻahia i roto ia Papuronia. E te piti o te manaʻo, terā ia ʻīrava tā ʻoe e parau ra ia tātou ē, i roto i te ʻīrava 3 e te ʻīrava 4. Tōna auraʻa, e parau teie nō te tahi faʻaora, e parau teie nō te tahi Metia. ʻIa taiʻo na tātou, e taiʻo vau i terā ʻīrava 3, i roto i te pene 40. Tē piʻi mai ra te hōʻē reo i te mētēpara, te mētēpara, e faʻanehenehe na i te ʻēʻa o Iehova, e faʻatītīʻaifaro i te fenua marō, i te haereraʻa o tō tātou Atua. E ʻia faʻaʻīhia te mau peho, e faʻahaʻehaʻahia te mouʻa e te mau ʻāivi, e faʻatītīʻaifarohia i te piʻo, e te mau vāhi pupuʻu ra, e faʻarirohia ia e vāhi pāpū. E i ʻō nei, Nevada, ʻia taiʻo na tātou i teie parau, e parau teie o tei faʻahiti atoʻahia Ioane, i roto i te Ruta i te pene 3. Ruta i te pene 3. E ui paʻi ia tātou e nō vai paʻi terā parau tā Itaia e parau ra i roto i te ʻīrava 3 e te ʻīrava 4. Terā ia ʻīrava e faʻahitihia e Ioane i roto i te Ruta. Mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo, Ruta i te pene 3, taiʻo atu vau i te ʻīrava nō tātou. Hōʻē atoʻa parau e parauhia e Itaia, te parau atoʻa ia tā Ioane e faʻahiti i roto i te Ruta, i te pene 3, e taiʻo mai vau mai te ʻīrava 4. Ruta i te pene 3, e rau, taiʻo. Ruta i te pene 3. Taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 4. ʻAore rā, mai te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra paʻi, e haere atu ra ʻoia nā te mau vāhi atoʻa i te pape i Ioritana ra i te poro haere i te pāpetito tātarahapa, ʻia faʻaʻorehia te hara, mai te pāpaʻihia i roto i te puta e te perofeta ra ʻo Itaia, e reo nō te hōʻē i te poro haere i te mētēpara, ʻa haʻamaitaʻi i te ʻēʻa o te Fatu, e faʻatītīʻaifaro i tōna haereʻa. E i teie parau tā Itaia e faʻahiti ra i roto i te parau, i roto i te Itaia te pene 40, ʻīrava 3 e te ʻīrava 4, te parau terā nō Ietu. Tōna auraʻa, te piti o te manaʻo nō te pūʻoiraʻa i te parau i arataʻihia mai te ʻorometua a Clive, te piti o te manaʻo, te parau ra te ʻorometua Clive ē, te parau ia nō te hōʻē faʻaora. E i roto i te tau o Ioane Papetito, tē ʻite ra ʻo Ioane Papetito i terā faʻaora ʻo tā Itaia i faʻahiti i roto i te pene 10, 40, ʻīrava 3, e te ʻīrava 4, e te ʻīrava 5. E parau terā nō te Metia, e mea nāfea paʻi te Atua e faʻahaʻamāhanahana ai tōna nūnaʻa, nā roto ia i te tonoraʻa mai tāna tamaiti ʻo Ietu Metia. ʻOia hoʻi tō tātou faʻaora. E te reira te parau ʻoaʻoa nō tātou i teie mahana. Te reira te mea e au ia tātou e māramarama. E ui paʻi ia tāua, te taeaʻe Nevada, i roto paʻi i te mētēpara. Nehenehe ānei te tahi ʻohipa e tupu? Nehenehe ānei te tahi ʻohipa e maitaʻi? E parau vau, ʻaita. E i roto i teie mētēpara e parauhia ra, te parau ia o te fifi o te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Te mētēpara terā. I roto tātou i te hōʻē fifi ʻino mau, e ʻua fafau mai te Atua i te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi nō tātou, tātou e ora nei i roto i te hōʻē fifi. E aha te reira maitaʻi? Te parau ia nō te ora, te parau ia nō te hōʻē faʻaora nō tātou. E te reira te parau ʻoaʻoa tā tātou e au ia māramarama. E parau nei paʻi terā parau e haʻamahanahana, haʻamahanahana ia ʻoutou. E Nevada. Topa anaʻe paʻi te hōʻē ʻutuāfare i roto i te ʻati pohe. E hōpoi tātou i te tahi parau tauturu, e parau paʻi tātou i te parau, te tahi parau maitaʻi, te tahi parau tāmahanahana. ʻOia hoʻi te parau tāmahanahana tā tātou e parau. ʻOia hoʻi, e ʻere paʻi te pohe e ʻohipa hopeʻa o tō tātou oraraʻa. ʻUa riro rā te pohe e paira tā te hara i faʻatupu. Tē vai ra rā te parau nō te ora i muri mai i te pohe. E te reira te parau tāmahanahana tā tātou e hōpoi atu. E tei hea paʻi ia te parau nō te ora i muri mai i te pohe? Terā ia parau tā tātou i teie poʻipoʻi i roto i Isaia te pene 40 ʻīrava 3, te parau ia nō Ietu Metia. E tōna auraʻa, e arataʻi tātou i te taʻata ia Ietu, i te Atua ra. E te parau ia tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou ē, e ʻāfaʻi mai ʻōna, ʻaore rā, e hōroʻa mai ʻōna te hōʻē faʻaora nō tātou. I parau ai Ietu i roto i te Ioane i te pene 3, ʻīrava 16, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi. Teie ia tamaiti tā tātou e paraparau nei i teie poʻipoʻi, tā Isaia e faʻahiti nei i teie poʻipoʻi, e ʻo tā Ioane Papetito i roto i te Ioane i te pene 3, e haʻapāpū ra ia tātou ē, ʻua fānau-roa-hia mai taua faʻaora ra ʻo Ietu Metia, ʻua pohe, ʻua tiʻa faʻahou mai, e tē tīaʻi nei tātou i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. Terā te tahi manaʻo, Nevada, i niʻa i teie uiraʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi. ʻĀmene, māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul nō teie mau manaʻo haʻamāramarama ia tātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua i teie poʻipoʻi nei. Pasteur Imana, je reviens encore par rapport à ce verset, à ce chapitre 40, versets 3 à 5. Paul a bien détaillé en tahitien, mais il faudrait bien qu'on fasse aussi en français. Voilà. Pour les deux annonces, il y a deux annonces. Dieu vient pour révéler sa gloire, en premier temps, et deuxièmement, l'homme est comme l'herbe, mais la parole de notre Dieu subsiste éternellement. Alors, pour la première annonce, on voit bien qu'il y a toute une préparation à faire pour la venue du Seigneur. Alors, quelle est la leçon que Dieu voudrait nous apprendre ici ? Merci, pasteur Raimana. Merci, mon frère, pour cette question, hein. Alors, avec les pasteurs, tout à l'heure, on parlait du retour de l'exil, hein. N'oublions pas que lorsque ce peuple était en exil à Babylone, ils étaient soumis à plusieurs choses qui parfois venaient à l'encontre de leur foi. Ils étaient dans une culture différente, dans une nation qui parlait une autre langue. On a également imposé de nouveaux noms. Par exemple, à Daniel, on lui a donné celui de Belschatsar, hein, sachant d'ailleurs que généralement, chez un juif, le nom qu'il porte a une forte relation avec sa personnalité. Daniel signifie Dieu est mon juge. Et le nom qu'on va lui imposer, c'est-à-dire Belschatsar, veut dire que Bel protège le roi. Bel était un dieu, un dieu babylonien. Donc, on comprend bien ici qu'il, voilà, il y a beaucoup de choses qui vont mettre en trouble l'identité du peuple de Dieu. Et donc, pour retrouver cette identité qui avait été déformée lorsqu'ils étaient en exil, ben, il y a un grand besoin de revenir aux sources mêmes qui étaient la parole de Dieu. Et c'est ce qui s'est passé au retour de l'exil, hein, avec Esdras et Néhémie, où on connaît l'histoire, hein, tout ce qui a été mis en place, la lecture de la Bible, la repentance. Donc, le peuple de Dieu, il retrouve ce qu'il avait reçu au mont Sinaï, c'est-à-dire la loi, mais voilà, cette chose qu'ils avaient rejetée tout au long de leur apostasie et qui était à l'origine même de leur châtiment, c'est-à-dire la présence de la parole de Dieu. Ce sont là les composants de base, hein, de cette alliance entre Dieu et Israël qui avait été donnée. Et n'oublions pas également que ce retour de l'exil, ce retour à Jérusalem, c'est vrai que c'était une grande consolation, mais ce n'était pas juste pour retourner, pour s'installer, voilà, tranquille, hein. Il y avait quelqu'un qui allait arriver très bientôt. Et ce quelqu'un-là, c'est la source même de la consolation qui était le Messie. Donc, ce retour à Jérusalem était aussi une préparation à recevoir le Messie. Et donc, dans cette préparation, on parle de repentance, on parle de changement de style de vie, on revient aux sources, c'est-à-dire à la parole de Dieu. Et en parlant de repentance, c'est exactement aussi ce que Jean-Baptiste prêchait, hein. Jean est celui qui avait été annoncé par Ésaïe, le prophète, lorsqu'il dit, c'est ici la voix de celui qui crie dans le désert, préparez le chemin. Voilà, son message était vraiment sur la repentance, hein. Donc, pour répondre brièvement à cette question de préparation, hein, tout commence par là, le fait de se repentir, de reconnaître que je suis un pécheur et que j'ai besoin d'un sauveur. Donc voilà, mon frère, un élément de réponse à cette grande question que tu nous poses. Merci, merci, pasteur Emana, pour ces réponses. Tō ʻorometua Patrice, te tahi atoʻa manaʻo tā hinaʻaro ra. Nō niʻa iho noa hoʻi te parau nō teie faʻaineineraʻa, faʻaineineraʻa ia tātou i mua i te parau nō teie haereraʻa mai i tō tātou Atua, tō tātou Fatu. E tē vai nei te tahi ʻīrava tāʻu e haʻamanaʻo mai ra nō tātou, ʻaita rā e pāpū e tano ānei, niʻa iho i te ʻīrava hōroʻahia mai ra ia tātou, i roto i te pene 40, i te ʻīrava 3 e tae mai i te ʻīrava 5. ʻOia hoʻi terā ia parau tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te Taratia, Taratia te pene 5, Taratia te pene 5, e haere mai tātou i te ʻīrava 19, haere mai i raro, ā. I ʻō nei, tē faʻahiti ra paʻi Pauro i te parau nō terā hinaʻaro pae tino tō tātou. E tano ānei teie mau manaʻo, e hōʻē ia huru terā manaʻo tā te Atua, tā Itaia e parau ra, i roto i te parau nō te faʻaineineraʻa i te parau nō te haereraʻa mai tō tātou Atua. I te mea hoʻi, eʻita tātou e nehenehe e haere noa atu i roto i terā huru tō tātou, huru nātura hara, e au te tahi faʻaineineraʻa. Terā te tahi manaʻo, tō ʻorometua Patrice. Māuruuru. Māuruuru Nevada, ā? I roto paʻi i terā parau nā paʻi tātou nō te mea parau nō te pae tino paʻi, te peu paʻi tā rātou e rave nei i roto i tō tātou oraraʻa. E tē faʻahiti atoʻa ra paʻi te parau a te Atua mūtaʻa iho ra, tō roto ʻoutou te pōuri, ā, teie nei ʻua ʻite ʻoutou te māramarama, e hoʻi mai ʻoutou i te Atua ra. Teie nei, ʻia haere na mai tātou i terā atu ʻīrava, roto te ʻīrava tā tātou tāmau nei, te parau a te Atua, e faʻahiti na parau a te Atua, e hanahana tō nūnaʻa, te auraʻa tē vai ra hoʻi e faʻanahoraʻa hopeʻa. Teie nei, i roto te mau fifi atoʻa, roto te peu tā te tamariʻi i terā ra ʻīrava i terā anotau. ʻAita hoʻi te Atua faʻaruʻe i tōna nūnaʻa, nā reira hoʻi te Atua, ʻia hoʻi faʻahou mai tōna nūnaʻa i pīhaʻi iho iāna. E mai terā tā tō ʻorometua Paul, tā tō ʻorometua Clive, e tō tātou ʻorometua atoʻa, tē faʻahiti ra teie parau. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻia parau na hia paʻi terā parau ē, tē parau ra paʻi te Atua. ʻIa parau na te Atua e tāmahana nō tō mea, tō nūnaʻa, te auraʻa parau ra tē vai ra hōʻē rāveʻa muri mai, ʻia nehenehe te tamariʻi ʻĪteraʻera ʻia hoʻi faʻahou mai i te Atua. Te auraʻa terā mau peu, tā rātou e rave nei terā tau i te mea ʻAifiti, ʻia hoʻi na mai rātou te reira taime, ʻia nehenehe rātou ʻia taui. Tē faʻahiti ra paʻi ʻoe, ʻia haere na mai te Atua tē vai ra hōʻē faʻaineineraʻa, e parau mau ā te reira. E ʻite nehenehe haere te Atua ra, haere noa roto tō tātou huru. Teie nei rā, tē vai ra te mau parau tā te Atua, haere mai ʻoutou, mea taʻata hara ʻoutou, haere noa mai ʻoutou iāʻu ra. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, roto te faʻanahoraʻa, e ʻite hoʻi tātou te Atua, e Atua aroha nō tātou, ā, e hinaʻaro hoʻi te Atua ʻia hoʻi mai tāna tamariʻi, i tāna hoʻi e piʻi noa nei te tamariʻi ʻĪteraʻera, i terā anotau. Mea au ra rā nā hōʻē parau paʻi tā Itaia faʻahiti i roto te pene 1 ʻīrava 1 e haere i te 3. Teie nei tē parau ra paʻi te Atua, ʻua tē faʻaʻamu nei ʻo tāna tamariʻi. Teie nei, terā rā ʻua ʻitaʻita paʻi rātou. ʻUa ʻaro rātou i te Atua te reira taime. E tē parau ra te puaʻatoro, ʻua ʻite ʻōna ʻo vai tōna fatu. E te ʻāteni ra, ʻua ʻite ʻōna ʻo vai ʻōna tāmaʻa ai. Te auraʻa parau ra, tē parau ra te Atua, e muri mai i te ʻīrava, tē parau ra paʻi, haere mai na, faʻatiʻatiʻa tātou te parau. Tē taʻa ra ia tātou te huru o te Atua paʻi te reira taime. ʻAita, noa atu ʻo te huru o te taʻata, nehenehe te taʻata e tātarahapa te reira taime. Haere mai rātou i te Atua ra. Teie nei, tout dépend nō. Teie nei, i roto ra te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i tuatāpapa mai. I roto te faʻanahoraʻa tā te Atua e parau i roto te ʻīrava, tē faʻahiti ra paʻi, faʻaineine paʻi te ʻēʻa o te mea, o te Atua. Teie nei e ui paʻi ia tātou, nāhea paʻi tātou faʻaineine te ʻēʻa o te Atua. Tu vois? Teie nei, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. E aha paʻi te ʻēʻa tā tātou e faʻaineine? E tae i te uiraʻa, e uiraʻa nehenehe roa, nehenehe te parau ʻorometua e pāhono paʻi nei te uiraʻa. ʻIa nehenehe tātou pāʻatoʻa ʻia māramarama nei te auraʻa, te parau, faʻaineine ana te ʻēʻa o tō tātou Atua. Teie nei rā, i roto rā te faʻanahoraʻa tā te Atua hinaʻaro, hinaʻaro hoʻi mai rā tā Remana e parau ra, hinaʻaro te Atua ʻia tātarahapa tātou. E terā rāveʻa nehenehe roa, ʻia taui tātou tō tātou oraraʻa, terā paʻi oraraʻa pae tino, ʻia taui ʻōna i roto i te oraraʻa pae vārua, ʻia nehenehe tātou tātarahapa i mua i te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia peʻe i te hinaʻaro o te Atua, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaruʻe i te mau hara tō tā tātou e rave nei. E terā te parau ia nō te faʻaineineraʻa. E teie nei hōʻē taʻata, mea parau paʻi tātou hōʻē taʻata hara, hinaʻaro na ʻōna te Atua, i faʻaora tū pauroa te mau mea ʻino atoʻa tītī, e haere mai rātou. E nō te reira, te tahi ʻīrava tē faʻahiti ra paʻi i roto paʻi i terā pene 5, Taratia pene 5, tē parauhia ra paʻi i roto paʻi te peu o te tino paʻi. Hana mai te tahi ʻīrava nō te vārua maitaʻi, mea taʻa ʻē atoʻa ia te reira, atoʻa. Teie nei parauhia te aroha, e iva, i roto i te faʻanahoraʻa. Teie nei tē taʻa ra ia tātou i niʻa i te mea, haere tātou i te Atua ra, faʻaineine tā rātou hara i mua iāna. Terā ia. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Patrice nō teie mau haʻamāramarama tā ʻoe e hōroʻa mai ra ia i tō tātou mau ʻīrava. Je reviens à toi, pasteur Clive, toujours par rapport à ce verset. Tē vai ra tā tātou niuniu. E fāriʻi tātou i te niuniu, tē mai. Allô? Allô? Ei, ʻia ora na. Ei, ʻia ora na, ʻia ora na. Nous voyons qu'il y a un changement, hein. Il y a eu un temps où on ne voit plus, on n'entend plus parler des enfants d'Israël, hein, à partir de Malachie. Et des années plus tard, des centaines d'années plus tard, on les revoit, on revoit le peuple israélite dans le Nouveau Testament. Et le contexte qui était là était complètement, n'était plus la même qui était auparavant au temps des prophètes. Quand on lit l'évangile, on entend cette voix-là. C'était différent. C'était différent, hein. Ils prêchaient le repentir, le baptême. Il y avait des docteurs de la loi qui étaient là, mais celui-là était différent. Il y a quelque chose qui a changé. Merci beaucoup. Merci. Merci, frère. Ora, māuruuru maitaʻi i teie taeaʻe tāna i hōroʻa mai ra i tōna mau manaʻo. Haere ā tātou i mua. Voilà, je voudrais revenir à toi, pasteur Clive. Toujours par rapport à notre vie spirituelle, notre préparation par rapport à la venue de notre Seigneur. Et j'avais souligné Galates chapitre 5, versets 19 à 21. Et as-tu une idée par rapport à, je sais pas si ça colle par rapport à notre verset clé, Ésaïe 40, hein, versets 3 à 5. Voilà, merci. Alors, merci Nevada pour cette question. Alors, est-ce que ça colle ? Est-ce que ça colle avec le verset de ce matin ? Écoute, je suis poussé à dire que toutes les idées que l'on retrouve dans le texte biblique ont un lien les uns avec les autres. D'accord. Toutefois, c'est à nous quand même de respecter le contexte, mais il y a un lien. Dans l'épître de Paul aux Galates, au chapitre 5 que tu viens de souligner, bien, l'apôtre Paul, il décrit la condition spirituelle des membres d'église de la Galatie. C'est dire que les difficultés que l'église rencontrait même au premier siècle, eh bien, ne sont pas différentes de nos difficultés aujourd'hui en termes de difficultés spirituelles. Cette difficulté spirituelle, elle remonte jusqu'au péché. Lorsque Adam et Ève ont désobéi envers Dieu, eh bien, voilà, ils se sont écartés de Dieu et puis ça a affecté pleinement la nature de l'être humain. Et malheureusement, cette nature, à partir de ce moment-là, dès lors, hein, dès même Adam et Ève, lorsqu'ils ont péché, eh bien, ça les a portés à se tourner vers le mal. Donc, c'est une conséquence qu'ils ont dû porter et assumer toute leur vie. On retrouve ce phénomène chez les descendants d'Adam et Ève. On va le voir apparaître chez Abraham, par exemple, qui va pas hésiter à mentir pour dire que sa femme, c'est sa sœur. Bon, quoique c'est aussi, voilà, il y a pas trop de mensonges là-dedans. On va avoir plusieurs personnages Moïse, voilà, qui va faillir dans sa foi, il y a David également. C'est dire que ce phénomène qui est, comment dire, porté par les désirs contraires à l'esprit, mais des désirs de la chair, c'est universel sur cette terre. Tout le monde les porte depuis que le péché est arrivé. Donc, pour dire que oui, oui, bien sûr, il y a un lien avec notre texte que nous lisons, parce que c'est véritablement pour ces raisons-là qu'ils sont partis en déportation. Ils se sont laissés submerger par les désirs de la chair, ils ont mis le moi en avant, et en mettant le moi en avant, Dieu a perdu sa place. Et donc, ils se sont tournés vers leur passion, ils se sont laissés submerger par leur passion, et ils se sont tellement laissés noyer dans leur passion, eh bien, qu'ils ont perdu Dieu de vue, et Dieu a dit, ben voilà, vous avez fait un choix, je respecte, mais à vous d'assumer. Et assumer ces responsabilités-là, eh bien, c'est aller à Babylone, 70 ans, et c'est de revenir. Mais en même temps, tu vois, Nevada, tout à l'heure, on disait que le Seigneur, il est extraordinaire parce qu'il ne laisse pas son peuple de cette manière. Il leur dit, quoi que vous fassiez, vous allez partir en déportation, mais sachez que je vous ramènerai. Et c'est ça qui est extraordinaire parce qu'il le dit lui-même, il le dit lui-même, Dieu, dans le verset 2 du chapitre 40, Ésaïe chapitre 40, verset 2, où il dit, parlez au cœur de Jérusalem et criez-lui que son combat est terminé. C'est-à-dire qu'il y aura cette déportation en territoire ennemi, mais un jour, ça va s'arrêter. Le verset continue en disant qu'elle est graciée de sa faute. Et là, Ésaïe, il utilise un mot fort. Le peuple de Juda est gracié. Il reçoit la grâce de Dieu. Alors, je ne sais pas si on a conscience de ce qu'Ésaïe dit, de ce que Dieu il dit ici. La grâce, c'est quoi la grâce ? La grâce, c'est cette faveur que Dieu va accorder à Juda sans même qu'il le mérite. C'est ça la grâce. La grâce, c'est une faveur que l'on reçoit sans le mériter. Et on emploie souvent cet exemple des prisonniers, là, en France. Une fois par an, le président de la République, il gracie, il accorde la grâce à des prisonniers qui méritent à cause de leur comportement. Et pourtant, ils ont été condamnés pour être à la prison. Mais le président, il va dire, bon, même si tu as été condamné, bien, à cause de ton comportement, je te libère. C'est ça la grâce. Eh bien, cette idée de la grâce, on la retrouve également dans ces propos de Dieu. Dieu, il ne dit pas à Israël, OK, bon, OK, on peut s'arranger, voilà, on peut s'arranger, bon, tu vas pas aller à Babylone, OK, mais fais un effort. Non, Dieu, il dit pas ça. Dieu, il dit, OK, c'est le choix que tu fais, assume jusqu'au bout. Mais tu iras jusqu'au bout, mais n'oublie pas, je vais te ramener. Et c'est là où la grâce de Dieu se manifeste. Juda reçoit une faveur de Dieu qu'il ne mérite pas. Il mérite plus d'être à Babylone et peut-être de mourir là-bas. Mais Dieu n'oublie pas ses alliances non plus. Il n'oublie pas l'alliance qu'il a fait à Abraham. Et il n'oublie pas l'alliance qu'il a fait à David aussi. Donc, c'est vraiment ce Dieu d'amour qui se révèle. C'est un Dieu juste. C'est là la justice de Dieu. Parce que la justice de Dieu, elle t'amène, toi et moi, à assumer nos responsabilités. Elle t'amène, toi et moi, à assumer les responsabilités que nous portons à cause des choix et des décisions que nous faisons. Vous voyez ? Et c'est ça le libre arbitre. Dieu respecte nos choix, Dieu respecte nos décisions, autant qu'il a respecté le choix et les décisions d'Israël, le peuple du Nord qui a disparu en 722, et autant il va respecter le choix du peuple du Juda qui va disparaître en 600, un siècle après. Mais Dieu n'abandonne pas parce que il y a toujours un petit reste dans ce groupe, fidèle envers Dieu, et Dieu n'abandonne pas, n'abandonne pas ceux qui lui sont fidèles. Donc, ça, c'est une bonne nouvelle pour nous. C'est de savoir que malgré les défis que nous rencontrons, il peut y arriver que nous prenions de mauvaises décisions, que nous fassions de mauvais choix. À nous de les assumer. Ne nous plaignons pas contre Dieu, mais à nous de les assumer. Mais en même temps, comme le pasteur Patrice disait tout à l'heure, Dieu, il n'abandonne pas. À un moment donné, Dieu va dire, écoute, allez, venez, venez et plaidons. Allez, on va discuter. OK, eh bien, je te pardonne. Si tu te confesses, si tu te repens, eh bien, je te pardonne. Voilà. Voilà l'écho que l'on retrouve aussi dans le livre d'Ésaïe. Donc, c'est ça qui est merveilleux avec notre Seigneur. Il nous respecte, il nous laisse assumer, mais en même temps, il va tout faire, tout laisser en place pour nous retrouver, pour nous gagner à nouveau. Et c'est ça la beauté du livre d'Ésaïe. Et je vais dire, c'est ça la beauté de la Bible. La Bible, c'est au-delà des histoires, au-delà des prophéties, c'est un message de grâce et d'espoir pour chacun d'entre nous. Voilà, Nevada, ce que je peux dire. Merci, merci, Pasteur Clyde. Tē vai ra te tahi niuniu nā tātou i te taime nei. E rave tātou i te niuniu. ʻIa ora na. Ei, ʻia ora na te tuahine. Mā, ʻorometua mā, māuruuru maitaʻi i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e haere noa ra. Te reira te parau faʻahiahia. Mai tā Ietu parau te Ioane te pene 1 ʻīrava 13. E parau ʻoia, ʻo te reo vau o te hōʻē piʻi haere i te mētēpara ra ē, faʻatītīʻaifaro i te ʻēʻa o te Fatu, ʻo tei parauhia mai e te mau peropeta ra ʻo Itaia. Tā tātou e tuatāpapa noa ra nei. E ui noa ra paʻi ʻoe, tā ʻoe uiraʻa i niʻa ʻorometua nō te, nā ʻorometua mā nō te parau, nō te pae tino. Tāna hoʻi te parau tā Pauro e parau, te Taratia, te pene 5 ʻīrava 17. E ʻita roa atu te pae tino e te pae vārua i ʻāfaro. E aha te mea tā tātou e tūtava nei? E tūtava nei tātou parau te ora mea ʻore, ko tātou rā. I ʻō terā tāmahanahana tā te Atua e hōroʻa mai. E ānei, e ānei. E nei, te parau ra Pauro te Roma i pene 8 ʻīrava 14, feiā atoʻa hoʻi e arataʻihia e te Vārua o te Atua, e tamariʻi anaʻe rātou nā te Atua. Mai te peu ʻua pāpū mai terā parau i roto ia rātou ē, taua vārua e faʻaʻohipa ra i roto i te taʻata, tē hinaʻaro tō rātou Atua, e parau ora tō rātou. E ānei, nō te mea tē faʻahiti ra Maraki pene 3 ʻīrava 1, inaha, e tono vau i tāʻu veʻa, e nāna e haʻamaitaʻi i te ʻēʻa i mua iāʻu ra. E te Fatu tā ʻoutou i ʻimi ra, ʻo tē tae vave mai ia i tōna ra hiero, e veʻa a te faufaʻa tā ʻoutou i ʻoʻoa na, inaha, ʻo tē tae nei ia, tē parau mai ra Iehova Tāpaota. Parau paʻi tātou teie mahana, ʻorometua mā. E aha tō tātou huru? Tē tāpeʻa nei tātou tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo. Tē tīaʻi nei tātou terā ʻēʻa tā Ietu e parau mai ra ē, ʻa faʻaineine ia ʻoutou. Mataio pene 24 ʻīrava 44, ʻa faʻaineine ia ʻoutou, ʻia vai ineine nō ʻoutou te mea manaʻo rahi, manaʻo ʻore hia, e tae mai ai te Tamaiti a te taʻata. Tātou teie mahana e faufaʻa i te tō. Tāna hoʻi tā ʻorometua mā e parau ra. ʻAuaʻe te aroha o te Atua. ʻAhani ā te Atua e aroha, ʻo teie ao, terā mau taʻata i te ara. Manaʻo na ʻoutou, e tū mai ʻōna i tāna tamaiti. ʻOe ʻōna e aroha i tāna tamaiti, ʻaita, aroha ʻōna tō teie nei ao, tiro te taʻata i te ara. Mai ʻua ʻite ra ʻōna e pae hopeʻa tāna tamaiti, e ora mure ʻore pae hopeʻa. Terā ia tā Pauro mau tātātara noa, tā Itaia mā tātātara atu mau tumu parau, faʻaineine i te ʻēʻa, tā Ietu e parau ra. ʻO te reo vau o te hōʻē piʻi haere i te mētēpara ra. Tāna e piʻi. Ka haere Papuronia. Papuronia e oti faʻahou faʻahou mai Ierutarema. Mai teie mahana, e faʻaineine ra tātou. ʻA faʻaitoito tō tātou mau taeaʻe tuahine. ʻA pea mau pāpū mai tā Ietu parau te Mataio pene 24 ʻīrava 13, ʻa mau pāpū, tae noa te hopeʻa o te ora. Māuruuru fāriʻiraʻa mai teie mea iti. Māuruuru. Māuruuru fārereiraʻa e ʻorometua mā e te ʻita e. Māuruuru, māuruuru, Michel mē, nō te mau manaʻo tauturu tā ʻoe e hōroʻa mai ra. E teie mau ʻīrava tauturu ra ia tātou i roto tō tātou oraraʻa pae vārua. Tō ʻorometua Paul, tē hoʻi mai ra vau i niʻa iho i te parau nō te piʻi, te piti o te piʻiraʻa, i roto hoʻi i tā tātou pene parau. ʻOia hoʻi, terā ia e parau ra, ʻāreʻa te parau a te Atua, e vai ia i te vai maitaʻi ra. ʻOia hoʻi, parau mure ʻore teie. Teie nei, te uiraʻa, teie paʻi parau. Terā ia nā ture 10 tā te Atua i hōroʻa ia Mōte i niʻa i te mouʻa Tinai. E te piti te uiraʻa, ʻo vai teie parau? ʻOia hoʻi tē faʻahoʻi ra vau teie uiraʻa i niʻa iho i teie pene parau, ʻoia hoʻi Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, e te Ioane pene 1, ʻīrava 14. Terā te tahi nau uiraʻa e piti, i niʻa iho i te parau, te parau a te Atua, e vai ʻōna i te vai maitaʻi ra. Terā. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō te reira uiraʻa tā tātou. Nā mua roa te parau, te reira uiraʻa i te pāhonohia ia tātou, e mea māramarama maitaʻi te uiraʻa, e mea māramarama maitaʻi tā tātou ʻīrava atoʻa. E parau ra paʻi tātou nō vai paʻi terā ʻēʻa e faʻaineinehia ra. Ietu ia, tōna auraʻa, te fānauraʻa mai o te roto, terā ʻīrava tā ʻoe e parau ra i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi te roto. E taua roto ra, terā ia roto e parauhia ra e te Atua, te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara, i roto i te Tenete i te pene 3, ʻīrava 15. E taʻa ra ia tātou, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo i teie ʻīrava, taiʻo atu nō tātou, Tenete i te pene 3, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa ē, e tuʻu vau, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri ai ʻōrua i te vahine ra, e tō huaʻai, e tōna ra huaʻai. Nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. E aha te auraʻa o teie parau? Te taime e topa ai teie nei ao i roto i te hara, i muri noa mai, ʻua hōroʻa mai te Atua i te ʻōpuaraʻa faʻaora, un plan de salut. E te reira ʻōpuaraʻa faʻaora, tā Itaia e parau ra ia tātou ē, terā ia te tamaiti e haere mai e faʻaora. E ʻia haere anaʻe tātou i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, e ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 14, ʻua fānau tino roa hia mai taua roto ra. E taua roto ra ʻo Ietu, terā parau, tōna auraʻa, ʻua ʻite ʻāianahia te parau nō tō tātou Faʻaora, i roto i te taime e poietehia ai teie nei ao. Tei pihaʻi iho ʻoia i te Metua, ʻoia hoʻi te Atua Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. E nō te mea ra hoʻi te toparaʻa o teie nei ao, e te rāveʻa e nehenehe ai tātou e hoʻo faʻahouhia, ʻaore rā, e faʻaora faʻahouhia, eʻita paʻi te taʻata e nehenehe e faʻaora i te taʻata. E au te Atua e hōroʻa mai te hōʻē faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. E aha rā te mea o tā te Atua i faʻanaho mai, te parau ia nō tō tātou Fatu, te parau ia nō Ietu. E terā ia roto o te fānau-roa-hia mai. Te parau ia vau e teie parau, tā tātou e tā ʻoe e ui ra ia tātou, ʻoia la parole, terā ia parau tā tātou, tā Ioane e faʻahiti ra i roto i te pene 1, ʻīrava 1, i vai na te parau, i roto i te ʻīrava 14, ʻua fānau-roa-hia mai taua parau ra. E i roto i te ʻīrava 29, nō teie noa pene 1, Ioane, te parau ra Ioane, ʻa hiʻo na te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē te hara tō teie nei ao. E tē taʻa ra ia tātou, ʻaita paʻi ʻōna i ʻāfaʻi noa mai i te parau nō te ora, ʻua rave atoʻa rā ʻōna i te hara, e mea nāfea paʻi tō Ietu raveraʻa i te hara, nō te faʻaoraraʻa ia tātou? Mea nā roto ia te pohe tātauro, mea nā roto ia tōna pohe, mea nā roto ia tōna tiʻafaʻahouraʻa. E te reira te parau tā tātou e au ʻia parau, ʻia māramarama, e terā te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou. Terā parau ē, haʻamahanahana ʻoutou ia ʻoutou, tōna auraʻa, ʻua rave Ietu i te parau nō te hara, e ʻua ʻite tātou e te hara, te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe. Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe mure ʻore. Te taoʻa hōroʻa a te Atua ra, ʻo te ora mure ʻore, tē taʻa ra ia tātou, mea nāfea paʻi te Atua i te hōroʻaraʻa mai taua ora ra? Mea nā roto ia te fānauraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. E te fānauraʻa mai o Ietu Metia, te parau ra paʻi te tahi manaʻo i roto i tā tātou arataʻiraʻa o te parau o te tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, c'est la naissance de l'évangile. Te fānauraʻahia te parau o te pororaʻa i te ʻevaneria, o teie ʻevaneria, e teie nei, e teie nei, e Nevada, tā tātou ia e ʻohipa e rave ra i teie mahana nā roto i te rātio. Faʻaʻite ra ia i teie parau. Tei hea parau, ʻeiaha tōʻu parau, te parau nō te Atua, tā te Atua i rave nōʻu, tā te Atua i rave nō tō teie nei ao, e te reira te parau tē au ia tātou ʻia haʻamāramarama. Nō tahi roa, teie parau e parauhia ra i ʻō nei, te fānauraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. E te piti o te manaʻo atoʻa tā tātou e nehenehe e parau, mai tā ʻoe e parau ra ē, e nehenehe atoʻa, ʻia, e nehenehe, e te tahi atoʻa faʻahōhoʻaraʻa o teie parau, te ture 10 ʻaore, te ture 10, tā ʻoe e parau ra. E te reira te mea o tā te Atua atoʻa e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou. E te parau ra paʻi i roto i te Mataio i te pene 5 ʻo Ietu, terā, pene 7 ʻo Ietu, terā e parau ra. ʻO tē ʻiriti noa atu te tahi ota noa, te tahi noa ota parau i roto i te parau a te Atua, e ʻiriti atoʻa vau i tāna parau. Tōna auraʻa, i roto i te parau a te Atua, ʻaita tātou e nehenehe e faʻahuru ʻē i te parau a te Atua. Nō te mea ʻua ʻāfaʻihia mai te parau a te Atua i roto i tōna maitaʻiraʻa. E parau paʻi ia tātou ē, Nevada. Te Pīpīria, e mea roa nāʻu e faʻahōhoʻa i te reira manaʻo, e Pīpīria, e toru tōna parau rahi. ʻOia hoʻi, te Pīpīria, ʻua tohuhia te parau nō te haereraʻa mau o Ietu, e ʻua haere mai Ietu, e hoʻi faʻahou mai terā Ietu. E terā tā te Pīpīria e faʻaʻite nei iā tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E terā te parau rahi o te Pīpīria. ʻUa faʻaʻitehia, ʻua tohuhia te parau nō te haereraʻa mau o Ietu, tā Itaia e parau ra. I roto i te ʻEvaneria, ʻua haere roa mai Ietu, e i roto i te mau ʻepitetore, tē pāpaʻi ra te mau pipi ē, e hoʻi faʻahou mai terā Ietu. E ʻia hoʻi nei mai terā Ietu, e ʻere faʻahou ā ʻoia e tītī, haere mai rā ʻoia e tiʻi iā tātou. Terā ia parau e faʻaineine. Nā hea paʻi tātou e faʻaineine iā tātou? Terā paʻi ʻua parau e préparer, ā? ʻIa taiʻo nei tātou i roto i te Mataio i te pene 3. Te parau ra paʻi, te parau poro paʻi faʻahitihia ra i ʻō nei. Te parau ra paʻi, te parau ra paʻi ʻīrava 2, ā, Mataio te pene 3 ʻīrava 2, te parau ra paʻi e tātarahapa, tē fātata mai ra te pātireia o te Atua. E terā te mea tā te Atua e hinaʻaro ra iā tātou, ʻia faʻaineine tātou iā tātou, nā hea tātou e faʻaineine iā tātou, ʻiteraʻa ē, ʻa hara vau. ʻIteraʻa ē, ʻaita tāʻu e rāveʻa. E te fāriʻiraʻa ē, te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nā roto i tāna tamaiti. Tōna auraʻa, te taeaʻe Nevada, te taime tātou e ʻite ē mea faufaʻa ʻore tātou, e tē hinaʻaro nei tātou i te hōʻē faʻaora, te reira te parau nō te tātarahapa, ā? E te reira te mea tā te Atua e hinaʻaro ra iā tātou. Tātarahapa, te faʻaruʻeraʻa ia ʻoe i tā ʻoe, e te raveraʻa mai ʻoe i tā te Atua. Tōna auraʻa, haʻapaeraʻa ia ʻoe i terā mau huru tē ʻore e auhia i te Atua, e ʻia rave mai tātou i te mau maitaʻi tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou, e te reira te piʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e parau iā tātou, te tātarahapa, nō te aha, nō te mea ʻua fātata roa te pātireia, ʻua fātata te parau nō te pātireia o te Atua, e terā te tahi manaʻo nōʻu i roto i tā tāua parau, e mahana a Nevada, e nō te pāhonoraʻa i te reira uiraʻa ē, ʻo vai paʻi teie parau, ʻo Ietu ia, e nehenehe atoʻa nei teie parau e faʻahōhoʻahia te parau nō te ture 10, ʻoia mau, ʻo te ture 10, te huru terā o te Atua, le caractère, te huru terā o te Atua. Mai te peu ē, tē parau ra tātou ʻaita e ture 10 faʻahou, tē parau ra ia tātou ʻaita atoʻa ia te Atua faʻahou. Tōna auraʻa te haʻapaeraʻa ia, te haʻaramoina ra ia tātou i te parau nō te Atua. E te reira te ʻohipa tā te ʻenemi e hinaʻaro ra i teie mahana. Te parauraʻa ē, ʻaita e faufaʻaraʻa faʻahou ā tō te ture. E ʻia parau nei tātou ē, ʻaita e faufaʻaraʻa faʻahou ā tō te ture, ʻaore ʻaita e ture 10 faʻahou, tē parau ra ia tātou ē, ʻaita atoʻa ia te Atua. E te mea ia tā te ʻenemi e hinaʻaro ra e tuʻu i roto i te feruriraʻa o te taʻata i te parauraʻa ē, ʻaita te Atua. Haʻapaʻo ʻo ʻoe tō ʻoe Atua, nā ʻoe e faʻaitoito i roto i tō ʻoe oraraʻa, mea ʻeita, e ʻere mai te reira. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i roto i tō tātou huru, terā parau tātarahapa, ʻiteraʻa ia vau ē, tē vai ra tōʻu mau ʻere, e tē hinaʻaroraʻa ia vau i te Atua i roto i tōʻu oraraʻa. Terā, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Nevada. Māuruuru, māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Paul nō teie mau haʻamāramaramaraʻa nā tātou nō niʻa iho ā te parau. E vai te parau a te Atua, e vai e a muri noa atu. Pasteur Aimana, on n'a pas beaucoup de temps qui nous reste. Alors, pour tous les pasteurs, on va faire déjà un tour de table. Merci. Merci, pasteur Aimana. Oui, merci mon frère, hein. Alors, aujourd'hui, on a évoqué plusieurs idées, hein. Mais voilà, j'aimerais retenir cette idée de la consolation. Une parole de consolation, elle opère premièrement dans la conscience d'une personne, hein. Parce que c'est là que d'abord, eh bien, il fait du bien. Et j'aime bien ce psaume qui va dire : « Souviens-toi de ta promesse à ton serviteur. » Psaume 119, versets 49 et 50, hein. « Souviens-toi de ta promesse à ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans ma misère, car ta promesse me rend la vie. » Et bien sûr, dans ce passage, on retrouve ces trois grands mots : la promesse, l'espérance et la consolation. Bien sûr, on peut se demander alors d'où vient l'espérance. L'espérance vient de la promesse de Dieu. Et qu'est-ce que cette espérance apporte alors à l'individu ? Eh bien, le passage nous dit que, voilà, c'est ma consolation. C'est la consolation dans ma misère. Voilà comment réagissent ou comment agissent les promesses de Dieu dans la vie de quelqu'un. C'est un message d'espérance, mais également un message de consolation. Donc, pour nous qui servons Jésus, hein, Jésus nous a laissé tant de promesses, qu'il est à côté de nous tous les jours jusqu'à la fin, qu'il nous prépare une place. et que dans ce lieu qu'il nous réserve, eh bien, il y a plus de mort, plus de deuil, plus de douleur. Et ça me rassure de savoir qu'aujourd'hui, voilà, on fait face à des tribulations dans nos vies, mais qu'au bout du tunnel, eh bien, il y a cette joie qui nous attend, il y a cette consolation qui nous attend. Donc, voilà un mot, merci Seigneur, hein. Merci Seigneur pour ces promesses. Voilà. Merci, Pasteur Raimana. Te ʻorometua Patrice, te tahi mau manaʻo hopeʻa roa nō te pūʻohuraʻa i teie ʻāparauraʻa nā tātou. E, Nevada, māuruuru ā, teie nei tāʻu noa hinaʻaro e parau ia tātou. Si vraiment ʻua tāiva tātou i te Atua te reira taime, tē vai ra te tahi mea nō te faʻaʻāpī ia tātou, faʻaʻāpīraʻa ia tātou nō te hoʻi faʻahou mai piʻi iho i te Atua, ā. ʻIa nehenehe te faʻanahoraʻa tā te Atua, e tuʻu noa i te Atua, tāna ture i roto i tō tātou ʻāʻau, e taui tō tātou oraraʻa, e te reira te mea faufaʻa roa i roto i te oraraʻa teretitiano, ā. ʻIa taui tātou i roto i tō tātou oraraʻa teretitiano, e ʻia vai nehenehe noa, tōna hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu ra ʻo Ietu. Haʻamanaʻo atu ra vau i te parau a Amosa, te parau ra, parau te pene 4 ʻīrava 12, faʻaineine ia ʻoutou nō te fārerei i tō ʻoutou Fatu, tō ʻoutou Atua. Terā ia tā tātou parau nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te oraraʻa. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Patrice. Pasteur Clay, un dernier mot. Merci. Oui, alors, mon dernier mot serait vraiment la consolation que Dieu transmet à Ésaïe lorsqu'il dit : « Consolez, consolez », c'est vraiment cette démarche que Dieu va faire, qui consiste à vouloir retrouver le chemin du cœur et amener le peuple de Juda à la repentance, parce qu'il est disposé à accorder sa grâce, son pardon. Et le verset 2 dit même : « Une grâce au double, au double. » Donc, c'est vraiment un message fort que Dieu nous laisse et puis que cela nous encourage aussi à chacun dans notre cheminement spirituel. Merci, merci, Pasteur Clive. E te ʻorometua Pauro, nā ʻoe e pūʻohu mai, i horo mai te mau manaʻo hopeʻa roa, e pūʻohu roa atu ia tātou. Māuruuru, te ʻorometua Paul. Te manaʻo hopeʻa, haʻamāuruururaʻa hoʻi ia i te Atua, hinaʻaro noa vau e taiʻo i te tahi ʻīrava faʻaitoitoraʻa ia tātou, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa, tei pihaʻi iho te Atua ia tātou. I roto ia te Itaia te pene 41 ʻīrava 10, Ésaïe 41, verset 10. E taiʻo atu vau i teie ʻīrava nā tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha e mataʻu, tei pihaʻi iho atoʻa hoʻi vau ia ʻoe. ʻEiaha e taiā, ʻo vau hoʻi tō Atua. E faʻaʻetaʻeta vau ia ʻoe, e tauturu vau ia ʻoe, ʻoia ia, e mau vau ia ʻoe i tōʻu rima ʻatau, parau tiʻa ra. E ʻia taiʻo atu vau nā roto i te reo farāni : Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promets pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Terā te tahi manaʻo pūʻohu nō roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Nevada. Māuruuru. Terā, ʻua hope roa te faʻanahoraʻa tā tātou, māuruuru maitaʻi ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo tāmau noa mai nei i tā tātou rātio, te reo, te tiʻaturiraʻa, ʻoutou atoʻa e ʻāpeʻe mai nei, nā niʻa iho i te tahua natirara, Facebook, e YouTube. ʻIa maitaʻi roa tātou i teie mahana tā te Fatu e arataʻi ia tātou. E ani rā vau i tō tātou ʻorometua Raimana, nāna ia e pūʻohu mai ia tātou, nā roto i tō tātou pure hopeʻa. Māuruuru maitaʻi. Allons prier. Seigneur, notre Dieu, notre Père, nous voulons te remercier pour toutes ces merveilles que nous recevons de ta parole. Eh bien, qu'au travers de ces leçons, nous puissions tous ensemble grandir en toi. Et surtout, nous te prions ta bénédiction, ton esprit dans la vie de chacun, afin qu'il soit notre guide à chacun, tous les jours. Voilà, Père, notre prière en Jésus, nous t'en prions. Amen.